Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Eastern Naga Students Federation pra janaise ki Indian Security Forces logote non-cooperation stand choli thakibo, jitia tak demands fulfill noha tak. Yimkhiung community members Shamator district demand kuri kene rally luise. Meghalaya Congress leader Zarita Laitphlang ke All India Congress Committee laga Secretary in charge of Nagaland, Tripura aru Sikkim appoint kuri dise. Karbi Anglong te Dimasa National Liberation Army laga 67 cadres kali surrender kuri luise. Eastern Naga Students Federation, ENSF, pra janaise ki tai khan Indian Security Forces logote non-cooperation stand lui kene thakibo, jitia tak tai khan laga demands nidia tak, aru jodi eku untoward law and order situation olaise koile to center hi fully responsible hobo koise. Prime Minister Narendra Modi ke memorandum te ENSF laga President Chingmak Chang aru Assistant General Secretary Kaibo Konyak pra Charter of Demands te security forces jun pra Oting massacre karne responsible ase, tai khan ke immediately book kuribole mangise. Federation pra dusra demand te victims laga families ke rupees 1 crore compensation aru jokhom hua khan ke rupees 50 lakh. Etu laga opor te Chief Minister Neiphiu Rio pra December 6 tarik funeral service te ki commitment dise, etu bi di dibole demand kurise. Eastern Nagaland People's Organization bi December 14 te Longleng te public resolution adopt kurise ki Indian Security Forces logote eku cooperate na kuribo, tai khan laga demands nidia tak. Nagaland State Government pra tinta notun districts announce kora pichete Yimkhiung community members Shamator, Pungro, Cheshore aru Old Showuba circles te thaka khan Thursday din te mega rally organize kurise aru Shamator subdivision ke district headquarters banai dibole demand kurise. Report pa hisab te Shamator town public ground te Yimkhiung Tribal Council pra rally organize kurise district demand kuri kene. Rally lua pichete ADC office tak march kurise aru YTC President S Chongso pra lead kuri kene. Etu rally te Yimkhiung Akher Ari Hako, YAA, Yimkhiung Women Organization, Shamator Town Public Forum aru dusra civil society organizations bi thakise. Rally organizers pra koa toh state government already unconditionally koi kene ase ki Shamator bi district pai jabo. Yimkhiung tribe state laga second largest tribe ase, hoile bi charta alag alag districts te bhag hoi jai kene ase koise. Etu karne YTC pra Yimkhiung community karne ekta united district di dibole demand kuri ase. Special Assembly Session December 20 te lua homoi te resolution lua point number 2 laga opor te Rising People's Party pra government half-hearted, insensitive, meek aru appalling bia decision, manu ke morom nakura decision luise koise. Resolution lua laga point number 2 te House pra Oting te ki hoise, etu karne appropriate authority jun toh responsible ase, tai khan apology mangibo lage koise. Inika RPP President Joel Naga aru General Secretary Amai Chingkhu pra janaise. Etu apology mangibo lage koa toh inika situation te nijor ke niche kora nishina ase aru insensitive ase koi kene Rising People's Party pra koise. Congress President K There pra bi janaise ki justice lage, apology nohoi koi kene RPP koa toh inika time te apology laga kotha nohoi. Itia tak justice bi dia nai aru kun ke bi arrest kora nai koise. Rising People's Party pra hudise, MLAs kun pra apology mangi ase? Appropriate authority koa toh kun ase? Inika hudise. Meghalaya laga Congress leader Zarita Laitphlang ke All India Congress Committee laga Secretary in charge of Nagaland, Tripura aru Sikkim banai dise. Zarita Laitphlang Congress Party te state aru national level te alag alag responsibilities te active thakise bishi sal. Etu notun role naloa age te Zarita Laitphlang AICC laga National Media Panel te bi thakise aru first female candidate bi thakise Indian Youth Congress laga talent hunt te. Shashi Tharoor pra lead kora All India Professional Congress laga regional coordinator bi thakise. All India Congress Committee laga Secretary in charge Nagaland, Tripura aru Sikkim laga role te Zarita Laitphlang party laga General Secretary Ajay Sharma logote kam kuribole ase koi kene report paise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koise ki goru mangso nohoi kene goru laga dudh aru dudh pra bona products ekta economic opportunity ase koi kene sabole lage koise. Assam Legislative Assembly te Cattle Preservation Amendment Bill pass kora piche te itya inter district transportation of cattle allowed kuri kene ase. Sarma kowa toh itu decision loa laga karan toh cattle, goru agriculture purpose karne allow kora hi ase, especially rural areas te. Government pra cattle slaughter kora ban kuribole aim kuri ase. Kintu itya karne state bitor te cattle transportation allowed ase. Itu bi districts junto Bangladesh logote border nathake, tate hi itu allowed ase koise. Itu amendment pra police laga kam bi excessive nohobo, bishi nohobo, aru kun bi itu act cholai kene misa mishi kam kuribole naparibo koise. Beef, goru mangso laga business nohoi kene kunuba bhal economic activity te jabole lage koi kene Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koise. Militant outfit DNLA, Dimasa National Liberation Army laga 67 cadres bonduk hatiyar loi kene kali surrender kuri loise. Dhansiri Par, Karbi Anglong District te surrender ceremony te Additional Director General of Police, Special Branch Hiren Nath, Karbi Anglong Autonomous District Council laga Chief Executive Member Tuliram Rongthang bi itu ceremony te thakise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Twitter te surrendered militants ke welcome kurise aru koise ki itu Prime Minister aru Home Minister of India laga sapna ase ki Assam te peace, shanti ahibole aru 67 cadres surrender kora toh ekta khushi khobor ase koise. DNLA extremist pra surrender ceremony te duita AK-47 rifles, nota pistols, nine locally made improvised guns aru 300 cartridges Assam government ke surrender kuri dise. Center pra sob states aru union territories ke advice kurise ki COVID-19 laga mamla aram pra nalubo lage aru hodai prepared thakibo lage, notun Omicron variant ulai ja karne. Center pra kowa tu jodi state te positivity rate 10% par hoise koile tu local containment measures shuru kuribole lage. Oxygen beds bi 40% bhorta hoise koile tu containment measures lagai dibo lage koise. States te five fold strategy cholabole janai di kene ase. Containment, testing and surveillance, clinical management aru COVID safe behavior aru vaccination. Containment karne states ke advice kuri kene ase ki night curfew impose kuribole paribo aru dangor meetings, gatherings, festival season te thik pra control kuribole lage koise. Day to day aru weekly basis te districts te kiman Delta variant aru Omicron variant COVID-19 cases ase, itu strictly monitor kuri kene numbers report kuribole janai kene ase. Viewers khan sob ke pandemic time te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole janai di ase.